olivie, balie patat dan mo lame. Mo ti ape pou le rwayom, madam apele mwa Tibo. Mo'nn deside pou arete parski piblik ankor kontan mwa. Ankor demann mo sega, ankor demann mo sanson. Alor mo le sorti an bote. Mo pa anvi ki mo sorti kan mo pe mars kat pat lor lasenn, lerla mo pe sorti, mo pe dir mo pou arete. Mo kontan ki mo arete mintnan, ki la mo kapav fer fas mo piblik, mo kapav koz ar zot, riy ar zot, sant ar zot, fer zot egeye zot, fer zot danse, met zot dan plezir. Mo pli gran fierte, se kan mo'nn resevwar mo award dan lame enn minis morisien, Sir Veerasamy Ringadoo, ki ti'nn donn mwa sa. E meday la ti rekomande par Premie Minis Anerood Jugnauth. Li rekomann Larenn Elizabeth II, ki finn donn mwa sa meday la, sete le Certificate and Badge of Honour. C'est un gros moment d'émotion, c'est un gros moment de tristesse, c'est un gros moment de, mo kapav dir li franchement, d'incompréhension aussi quelque part, parski mem si mo dakor e mo soutenir li dan le fait ki li pe desid pou pran so retret, me antan ki enn so bann premie fan e antan ki so zanfan osi, mo ena enn ti pinsman o ker. Nou ti mont enn konsep ansam pou fer enn konser. Okontrer, mwa, mo'nn presipit le soz, parski, bon, mo dir, nou toultan nou koze, nou koze, kan pou fer zafer la. Parey kouma dernie albom ki nou'nn fer. Kan pou fer zafer la, mo'nn presipit inpe pou fer konser la. Set fwa si, mo pe repros mwa. Mo dir, kapav mo'nn tro presipit le soz, parski kan mo'nn fini dir li, be, nou fer konser la, mo'nn get Mary Jane, mo'nn get li, nou dir, pare, nou pare pou fer konser la, be, nou bizin fer li tel manier, nou pe mont bann zafer la. Lerla, li dir mwa koumsa, enn gro konser, mo pa sir mo pou kapav reviv sa ankor, enn bel zafer, be, mo pran moman la pou mo dir adie mo bann fans. Me sagrin o ker, me ki nou pou fer, enn desizion. Enn super spektak le 12 juillet, de 20 heures à 23 heures. Au J&J Auditorium. Gran konser lafami Gaspard. Nou fer li enn dernie adie. Nou donn li so loner kan li ankor vivan. E nou pou la pou akeyir zot avek enn imans plezir. Mo pou anvi ki mo fer mo bann dimoun danse sa zour la, dan sa lasal la.